Fiwarti Nizari, NIM 1901001 dari Diploma 3 Keperawatan semester 2. Di sini saya akan melakukan tindakan kepada pasien yaitu postural drainase, fisioterapi dada, dan batuk efektif. Selamat menonton! Selamat pagi Ibu. Bagaimana keadaan Ibu hari ini? Baik ya Bu, baik. Ibu boleh saya lihat gelang identitas Ibu? Ibu sebutkan nama Ibu, tanggal lahir Ibu. 21 September. Baik, sesuai ya Bu. Ibu, perkenalkan, saya Perawat Marta yang berjaga pada pagi hari ini dari pukul 8 pagi sampai pukul 12 siang nanti. Di sini sesuai dengan kontra waktu, saya akan melakukan tindakan kepada Ibu yaitu postural drainase, fisioterapi dada, dan membantu Ibu untuk batuk yang lebih efektif, yang bertujuan untuk meningkatkan efisiensi pernapasan Ibu, serta untuk mengeluarkan dahak yang ada di paru-paru Ibu. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Baik Ibu. Waktu yang saya butuhkan dalam melakukan tindakan ini kurang lebih 15-20 menit ya Bu. Sebelumnya, sebelum saya memulai tindakan, saya mempersiapkan alat dan mempersiapkan diri dulu ya. Dan apakah ada yang mau Ibu tanyakan, Ibu sampaikan? Tidak. Tidak ya Bu, baik Ibu, saya permisi ya. Ibu, saya sudah siap. Sekarang saya akan mendengarkan suara paru-paru Ibu dulu ya, untuk mengetahui letak dahaknya Ibu di mana. Permisi ya Bu. Ibu tarik nafas. Hembuskan nafasnya. Ibu tarik nafas lagi. Dihembuskan. Ibu tarik nafas. Hembuskan pelan-pelan. Ibu tarik nafas lagi. Hembuskan pelan-pelan. Baik. Posisi untuk mengeluarkan sekret dari segmen apex paru, tempatkan klien pada posisi semi-fowler dengan kemiringan 30 derajat. Posisi untuk mengeluarkan sekret dari segmen posterior, posisi klien duduk dengan kepala agak menunduk. Posisi untuk mengeluarkan sekret dari segmen anterior lobus atas, tempatkan klien terlentang, letakkan bantal di bawah bokong klien, dan posisikan kaki klien fleksi. Posisi untuk mengeluarkan sekret dari segmen lateral dan medial paru, posisi klien lateral atau SIM dengan posisi paru yang terdapat sekret berada di atas. Posisi untuk mengeluarkan sekret pada segmen basalateral, posisikan pasien lateral atau SIM dengan posisi paru yang terdapat sekret berada di atas, serta bagian kaki ditinggikan dengan sudut 30 derajat sampai 40 derajat.
Posisi untuk mengeluarkan sekret dari segmen basal posterior. Tempatkan klien pada posisi tengkurap dan tinggikan bagian kaki tempat tidur 45 cm. Ganjal bagian pinggul dengan menggunakan 2 atau 3 bantal sehingga posisi klien seperti jackknife. Lalu posisi untuk mengeluarkan sekret dari segmen basal anterior. Tinggikan kaki tempat tidur pada sudut 30 derajat sampai 40 derajat. Miringkan tubuh pasien pada posisi yang sehat. Lengan bagian atas dapat dinaikkan atau diletakkan di atas kepala, dan di antara kaki dapat diletakkan bantal. Lalu, posisi untuk mengeluarkan sekret pada segmen superior paru. Tempatkan klien pada posisi tengkurap. Tempatkan kedua buah bantal di bawah panggul. Baik Ibu, sekarang saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada ya Bu, untuk merontokkan dahak yang ada di paru-paruku. Ibu duduk ya Bu. Agak sini ya Bu. Bu, kepalanya ditundukkan ya Bu. Terus ya Bu, saya pasang handuk di belakang Bu. Ibu, saya tepuk-tepuk ya Bu punggung Ibu ya. Sekarang saya akan getarkan ya Bu ya, supaya dahaknya merontok ya Bu. Ibu tarik nafas, lalu keluarkan melalui mulut ya Bu. 1, 2, 3, tarik nafas, dikeluarkan. Lagi Bu, 1, 2, 3, tarik nafas, keluarkan melalui mulut. Baik Ibu,
Ibu, sekarang saya akan mengajari Ibu batuk efektif untuk mengeluarkan dahak yang ada di paru-paru Ibu. Ibu posisinya condong ke depan ya Bu, duduk. Ibu pegangi bagian dada Ibu yang sakit. Lalu Ibu tarik nafas dalam ya Bu. Selama 5 detik saya hitung, nanti dikeluarkan melalui mulut. Ini dilakukan 3 kali ya Bu. Nanti di bagian yang ketiga Ibu mengeluarkan nafas dengan batuk ya Bu. Mulai ya Bu. Ibu tarik nafas dalam 1, 2, 3, 4, 5, dikeluarkan melalui mulut. Lagi Ibu tarik nafas dalam 1, 2, 3, 4, 5, akan melalui mulut. Ibu tarik nafas dalam lagi 1, 2, 3, 4, 5, Ibu batuk. Baik Ibu, sekarang Ibu tarik nafas dalam dengan mulut terbuka. Nanti mengeluarkan nafas dengan batuk yang kuat ya Bu. Mulai ya Bu, tarik nafas. Ibu keluarin nafas dengan batuk ekspresi. Baik Ibu, sekarang saya mendengarkan paru-paru Ibu lagi ya, untuk mengetahui apakah suara dari paru-paru Ibu berkurang. Siap Bu, Ibu tarik nafas. Ibu tarik nafas. Siap Bu. Ibu tarik nafas. Hembuskan. Ibu tarik nafas. Baik Ibu, saya sudah selesai melakukan tindakan dan saya sudah mendengarkan paru-paru Ibu tadi, dan hasilnya bunyinya agak sedikit berkurang ya Bu, dan juga tadi Ibu telah mengeluarkan dahak yang ada di paru-paru Ibu. Ibu nanti jika mau batuk, Ibu bisa mempraktekkan seperti yang saya ajari tadi ya Bu, batuk dengan efektif. Baik Ibu, bagaimana perasaan Ibu? Agak enakan ya Bu. Baik Ibu, sekarang saya akan kembali ke ruang jaga ya Bu. Saya akan kembali ke sini lagi sekitar pukul 12 siang untuk memberikan obat Ibu. Ibu jika memerlukan sesuatu, Ibu bisa memencet bel di samping Ibu untuk memanggil perawat di ruang jaga. Sebelum saya tinggal, apakah ada yang mau ditanyakan Ibu sampaikan? Baik, tidak ya Bu. Baik Ibu, saya tinggal ya Bu. Semoga lekas sembuh. Selamat pagi. Terima kasih.